hari-hari ini, if I want to be real, and I want to ask you to be real to yourself, what is the smallest detail we pay attention right now? Happy Sunday Fuse. Saya percaya hari ini dimanapun kita berada, ada satu semangat yang sama untuk kita boleh memuji dan memuliakan Tuhan, amin. Come on, let's worship Him. There's a grace when the heart is under fire. Another way when the walls is closing in. And when I look at the space between where I used to be and this reckoning, I know I will never be alone. There was another in the fire standing next to me, was another in the waters, holding back the sea. Should I ever need reminding of how I've been set free? There's a cross that burns the burden, where another died for me. There's another in the fire. Oh. Come on, sing. All my dead left are dead beneath the waters. I'm no longer a slave to my sin anymore. Should I fall in the space between what remains of me in this reckoning? Either way, I won't bow to the things of this world. I know I will never be alone. But there's another in the
the power lives in me. There's another in the fire. Oh, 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 come on, say, I can see the light in the darkness. As the darkness bows to Him, I can hear the roar in the heaven. As the space between within, I can feel the ground shake beneath us. As the prison walls cave in, nothing stands between us. Nothing stands between us. Oh, my day left for dead need water. I'm no longer a slave to my sin anymore. And sure I fall in the space between what remains of me and this reckoning. Either way, I won't bow to the things of this world. I know I will never be alone. I know I will never be alone. There's another in the fire standing next to me. There's another in the waters holding back the seas. And should I ever need reminding, a power sets me free. There's a grave that holds nobody, and the power lives in me. I can see the light in the darkness. As the darkness bows to Him, I can hear the roar and the heavens. As the space between within, I can feel the ground shake beneath us. As the prison walls cave in, nothing stands between us. Nothing stands between us. Nothing stands between us. Nothing stands between us. So my soul surrenders to my faithful God, my faithful God. You're my hope and anchor. I trust in you. So my soul surrender to my faithful God, my faithful God. You're my hope and anchor. I trust in you. You are my Savior. Oh, only you in my life, Jesus. Oh, I surrender to you, Lord. Oh,
If not for your grace that rescued me, my life surrenders to worship you. Where would I be, Lord? Where would I be if not for your grace, Lord? If not for your grace that rescued me, my life surrender to worship you. Come on, sing, oh, where would I be if not for your grace that rescued me? My life surrender to worship you. So my soul surrenders to my faithful God, my faithful God. You're my hope, Lord. You're my hope and anchor. I trust in you. So my soul surrenders to you, Lord. So my soul surrender to my faithful God, my faithful God. You're my hope and anchor. You're my hope and anchor. I trust in you. Where would I be if not for your grace that rescued me? My life surrender to worship you. Where would I be, oh Lord, if not for your grace that rescued me? My life surrender to worship you, to worship you, to worship you. Wow, what a powerful praise and worship session. I'm so blessed right now, and I hope that you are blessed as well. So again, guys, welcome to Fuse Jakarta, right? I'm super excited to be with you at this time. And you know, here's how you can make it even better. We have our virtual satellites available for you. Kalau misalnya teman-teman rindu untuk didoakan, we also have our prayer teams as well, ready to be with you, to support you, and pray for you. And for those of you who wanted to connect with us, by all means, we are so excited to connect with you as well. We have our website available at fusejakarta.com, or you can simply find Fuse Jakarta on our Instagram. All right? Today, I'm going to share with you having the right motivation, having the right response. So it's all about condition of our heart. But before that, let us start with a prayer. Lord Jesus, thank you for this time. Lord God, today we just want to be intentional at this time, to be honest, to be completely honest within ourselves. Kau pakai ya Tuhan waktu ini Bapa, kita siap untuk menerima firman-Mu Tuhan. Dan Kau yang selidiki hati kita ya Bapa, supaya kita bisa belajar ya Tuhan, memiliki respon hati yang benar, memiliki motivasi yang benar juga akan Kau ya Tuhan. Tuhan, hari ini kita nggak mau menjadi pendengar firman aja. Hari ini kita mau menjadi pelaku firman juga ya Tuhan. Hamba-Mu terbatas ya Bapa, tapi kita percaya Tuhan Engkau yang akan sempurnakan. Ajar kami ya Tuhan, dan kami siap untuk mendengarkan firman-Mu. Thank you Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Okay,
Guys, so it's amazing ya. It's been like this for more than a year, ya kan? Kita harus belajar mengadaptasi dengan kehidupan kita yang baru gitu, dengan cara kita mengalokasikan waktu gitu. Hari-hari ini kita ditempatkan di sebuah situasi dan realita yang baru, di mana kita harus berteman baik dengan virtual connect seperti ini, ya kan? Dan seringkali kalau misalnya baru kemarin I went to a restaurant gitu kan ya, I realize sebetulnya yang berubah bukan cuma orang-orangnya gitu kan, orang-orangnya sudah mulai social distancing gitu. Yang aku sadarkan gitu ya, ternyata yang social distancing juga bukan orang-orangnya aja, tapi makanan-makanan dan lauk-lauknya juga ikut-ikutan social distancing, ya kan? Jadi semakin sedikit maksudnya, gitu kan? Nah tapi terlepas dari itu semua gitu ya, di saat-saat seperti ini itu kita jadi belajar gitu. Ini adalah momen atau kesempatan di mana kita disucikan, dimurnikan, dan diuji. Dan respon hari ini tuh seperti apa, right? Belum lama aku sempat baca buku ya kan dari Chris Bailey. The title of the book is Life of Productivity. If you guys are interested to read books, right? There's this term. It's called scatter focus, the power of 12%, right? So scatter focus means that we are letting our minds to wander around, to be free, gitu. Now, what I really like about this is that if you are into personality tests, you can pull up your Gallup Strength Finder, or you can find your DISC personality test, or Enneagram test, apapun itu, cara pemikiran kita itu terdiri dari 3 hal. Masa lalu, saat ini, dan juga masa depan. Ya kan? Nah, yang menarik dari buku ini adalah kita mengalokasikan sekitar 12% di masa lalu, ya kan? Lalu kemudian 28% itu tentang saat ini, dan 48%, which is yang paling banyak, itu untuk masa depan. Nah, kalau misalnya teman-teman do the math, kalau misalnya teman-teman menjumlahkan semua gitu ya, 12 tambah 28 tambah 48, total itu hanya 88%. And maybe you are questioning, Birds, 12%-nya kemana? Nah, this is exactly the definition of scatter focus, right? The power of 12%. 12% itu adalah ketika misalnya teman-teman baru bangun tidur, terus kalian diem aja gitu. Ya kan, ngumpulin nyawa lah istilahnya. Atau misalnya lagi mandi, air panas, terus kita diem aja. Nah, that power of 12% is so meaningful. Okay? Karena dalam 12% itu kita menggunakan cara pikir kita untuk mengumpulkan hal-hal penting di dalam pengalaman kita, apa yang kita pelajari dari masa lalu, apa yang kita pelajari dari saat ini, apa yang kita mau lakukan di masa depan. Nah, that's why I really believe self-reflection always leads to personal growth. Hari-hari ini, the opposite of focus is not distraction, but overstimulation. Ya kan? Contoh sederhananya ya, kalau misalnya kita lagi kerja nih, ya kan? Lalu kemudian sebetulnya kita nggak pengen bakso dan mungkin kita nggak terlalu suka bakso juga gitu. Jadi ketika kita kerja, bunyilah teng si tukang bakso gitu ya. Ketika kita kerja, kalau misalnya kita nggak terlalu suka dengan bakso, we will continue to work, right? Nah, akan sangat berbeda kalau misalnya we overstimulate on things like notifications from, I don't know, from a text from someone special. We overstimulate things with notification that, hey, someone liked your post, someone followed you on Instagram, for example, right? Jadi apa yang kita overstimulate will become even more stronger. Nah, itu adalah opposite of focus, gitu loh. Nah, jadi hari-hari ini apa sih yang kita overstimulate hari ini, ya kan? Apa yang menjadi kerinduan kita sesungguhnya? Nah, itu yang mau kita pelajari pada hari ini. Makanya I start with having the new way of life right now, ya kan? Hari-hari ini adalah momen di mana kita diberikan kesempatan untuk disucikan, dimurnikan, dan disucikan. Situasi kita sekarang berubah, di mana kita harus berada di tempat, di rumah lebih sering, ya kan? It's actually an opportunity for us to pray even more, to self-reflect. What are the things that overstimulating us right now? Our minds, our heart. Makanya di Daniel 12 ayat 10 mengatakan, banyak orang akan disucikan, dimurnikan, dan diuji. Tetapi orang-orang fasik akan tetap berlaku fasik.
Tidak ada seorang pun dari orang fasik itu yang akan memahaminya. Tetapi orang-orang bijaksana akan memahaminya. Nah, yang menarik dari ayat ini adalah kalau misalnya kita fokus di kata-kata disucikan, dimurnikan, dan diuji, itu ada awalan D-nya. Nah, ketika kita mengerti ada awalan D-nya, kita mengerti bahwa awalan D itu adalah objeknya. Kita ini objek dari subjeknya. Di mana subjeknya adalah Tuhan Yesus Kristus. Fokusnya adalah Kristus di sini. Nah, in the theme of Christ has fulfilled the law, I just want to zoom in into the why. Ya kan? Kenapa sih Tuhan harus fulfill the law? Ya kan? I want to zoom in the why. Christ has fulfilled the law. And the short answers for this, right? It's about love as the purpose and standard. Our God has a very clear purpose of love, right? Clear purpose of love. And it comes with standard. Now, let's open our Bible at Matthew 5:17 verse 19. Dan mungkin nanti teman-teman multimedia bisa menampilkan ayat ini. Let me read for you Matthew 17 verse 19. Don't misunderstand why I have come. I did not come to abolish the law of Moses or the writings of the prophets. No, I came to accomplish the purpose. Verse 18, the Bible says, I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not even the smallest detail of God's law will disappear until its purpose is achieved. Verse 19, the Bible says, so if you ignore the least commandment and teach others to do the same, you will be called the least in the kingdom of heaven. But anyone who obeys God's laws and teaches them will be called great in the kingdom of heaven. So basically, Jesus spoke these words as a defense against to those who say he broke the law, right? He was accused as such thing as blasphemy at that time, gitu, for forgiving a paralyzed man's sin, right? For eating with tax collectors, with sinners, and performing healings during the Sabbath. Can you imagine that? But again, we learn from this Bible verse that Jesus assured his followers that he did not come to abolish, to destroy the law, but really to fulfill the law, right? And the beauty of this promise is that in this verse, Jesus himself fulfilled the prophecies and obeyed the law right to the very down ladder, right? Yang kita bisa belajar di sini adalah Yesus memprioritaskan kasih lebih dari hukum. Tuhan kita memprioritaskan hati. Karena hukum Taurat nggak bisa menyelamatkan kita. Tapi yang menyelamatkan kita adalah kasih karunia Tuhan yang begitu luar biasa, dan itulah yang menyelamatkan kita. Gitu. He set us free from the law and provide a new covenant that is built upon His amazing love and grace. If you read Romans 10 verse 4, the Bible says, "For Christ has already accomplished the purpose for which the law was given." Right? As a result, all who believe in Him are made right with God. Now, I wanna bring back to that Bible verse dari Matius, ya kan? We're going to read a lot of Bible verse, by the way, so I hope you are able to read together alongside with me. Yeah, let's go back to Matthew 5, verse 18. It says, "I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not even the smallest detail of God's law will disappear until its purpose is achieved." Now, I want to focus more on the words smallest detail. Nah, terkadang nih ya, kalau misalnya kita baca Alkitab, ya kan, sangat berbeda nih. Kalau misalnya kita baca Alkitab atau misalnya kita baca WhatsApp dari someone special, sometimes we tend to read word by word. And I hope we use that same approach when we read the Bible. So let's focus on the smallest detail words, ya kan. Hari-hari ini, if I want to be real, and I want to ask you to be real to yourself, what is the smallest detail we pay attention right now? What is the smallest detail we fail to zoom in right now? Ya kan? What is the smallest detail we fail to appreciate and be grateful for? Kalau misalnya tadi kita belajar, begitu besar kasih Tuhan. He knows the smallest detail in our heart, including our weaknesses, that He gave Himself for us. Tuhan begitu mengetahui isi hati kita. Right? Now, as an example, right? You know the word I love you? You know the word thank you? Those are simple things to some people. Those
are probably the smallest words to some people, right? Seringkali kita lupa gitu. Karena kita keseringan pakai kata-kata itu, kita jadi lupa makna sesungguhnya. And personally, I'm so hard to express my love, to say I love you to my family. And that's why I thank whoever the team, the people who created emojis, yang ada gambar hati di mata itu kan. I abuse that emoji so much to express my love to my family, ya kan? Nah, in the same way, aku nggak tahu kalau misalnya teman-teman sekarang lagi ada di ruang tamu atau di ruang tengah, ya kan, sama keluarga, ya kan? Just try to look at the buildings around you, ya kan? Bagaimana sih ruangan ini tuh bisa menjadi kokoh dan bisa melindungi kita? It starts with the smallest detail, smallest things. Isinya apa sih? Batu, kerikil, pasir, semen, ya kan? Those are small. Nah, kalau misalnya kita mengabaikan hal-hal kecil seperti ini, how can we be strong? In the same way, right? Dalam konteks ini adalah firman Tuhan. Kalau misalnya kita mengetahui apa yang besar, kasih Tuhan yang begitu luar biasa, tapi kita memilih untuk lupa. Kita memilih untuk mengecilkan sesuatu yang besar, ya kan? Akhirnya kita jadinya luntang-luntung gitu. Kita nggak jadi kokoh lagi, ya kan? Nah, makanya perlu kita ingatkan kembali gitu. What is the smallest detail hari ini, ya kan? What is the smallest detail we do pay attention right now? What is the smallest detail we fail to zoom in right now? Okay, so that's basically the smallest detail. Let me go back again to Matthew 5, and we go on. Kita bedah ya ayatnya one by one. Let me read it again. I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not even the smallest detail, now we covered the smallest detail, right, of God's law will disappear until its purpose is achieved. Let me focus more on the word purpose. Ya kan? Kembali lagi, Tuhan Yesus memprioritaskan hati kita. Tuhan Yesus memprioritaskan kasih lebih dari hukum. Hukum Taurat nggak bisa menyelamatkan kita. Selain kalau misalnya kita menjaga dan kita mengetahui bahwa kasih karunia Tuhan yang memampukan kita, yang melayakkan kita. Now, if I ask you, have you ever questioned, what is your purpose right now for living today? Ya kan? If we are aware gitu ya, kalau misalnya Tuhan begitu mengasihi kita, then maybe, if you have figured out your purpose right now, I just want to remind you again, kalau misalnya kita tahu kasih Tuhan yang begitu luar biasa, another reason for us, as part of our purpose, is to really experience Christ in a very personal way. Right? Knowing our purpose gives meaning to our life. Knowing our purpose is that it will help us to really understand the significance of life. If God cares the smallest detail in our life, including our mistakes, right? Including our weaknesses, and that is why we are made right with God. Okay? Then one of the purpose is to really experience Christ personally. Right? We need to hope to cope, and this is why the theme of this year is about hope, which is amazing, right? We need hope to cope. Nah, makanya seringkali kita butuh kejar pribadinya Tuhan sebetulnya. Yang terjadi adalah kita lebih suka berkatnya daripada pribadinya. You know, a very simple exercise is try to record your own prayers. You know, this is an exercise that I did. Mungkin agak-agak aneh ya, tapi I really wanted to, be real with all of you. Just try to record your prayers right now. Atau mungkin nanti malam ya kalau udah mau tidur gitu. Try to record your prayers. Dan lihat, mana yang lebih banyak, ya kan? Is that the list of you expressing your love to God? You being grateful to God? Atau sebetulnya you're praying with a lot of shopping list, with a lot of wish list. Seringkali yang terjadi adalah, Tuhan aku mau ini, Tuhan aku mau itu. Tuhan lindungi aku, Tuhan lindungi rumah aku dari atas, bawah, kiri, kanan. Udah kayak satpam gitu. Ya kan? Nah, hari-hari kita perlu cek the content of our prayers itu seperti apa. Karena itu mencerminkan isi hati kita. Makanya seringkali kita lebih suka dengan berkatnya, bukan dari pribadinya Tuhan. Seringkali kita lebih suka hasil akhirnya, tapi bukan prosesnya. So I just want to be intentional at this time, wherever you are, right? If I ask you, how are you with God today? Do we have the right motivation and response for Him today? And I want to encourage at this time, right, for you to becoming yourself
I'm becoming myself, being real with God. Yuk kita cek motivasi hati kita hari-hari ini. Respon kita seperti apa? If you read the Bible, Galatians 2 verse 16 until 21, the Bible says, "Yet we know that a person is made right with God by faith in Jesus Christ, not by obeying the law. And we have believed in Christ Jesus so that we might be made right with God because of our faith in Christ. Not because we have obeyed the law, for no one will ever be made right with God by obeying the law." Nah, kalau misalnya kita baca, kita tarik lagi gitu ya, ke ayat yang ke-21, ya kan? Ayat yang 20. "It is no longer I who live, but Christ lives in me." Now, the essence of this Bible verse is to completely live for God, right? To live fully for God. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Nah, yang sering kali terjadi adalah kita menguasai firman Tuhan nih. Bagus gak sih? Bagus. Ya kan? Menguasai firman Tuhan. Tapi mana yang lebih bagus? Kita menguasai firman Tuhan atau firman Tuhan menguasai hidup kita. Makanya Tuhan gak mau cuma berada di dalam pikiran kita atau logika kita. Tuhan mau ada di dalam hati kita. Karena yang terjadi adalah kalau misalnya kita mengetahui, kita menguasai firman Tuhan, kita bermain dengan logika, yang sering kali terjadi adalah kita akhirnya jadi ada teori baru, ada doktrin baru, akhirnya jadi perpecahan. Kita merasa hebat kalau kita menguasai firman. Tapi hari ini, let me just go slowly about this, okay? Menguasai firman bagus gak sih? Bagus. Tapi mana yang lebih bagus? Kalau misalnya firman yang menguasai kita sepenuhnya, right? So now we learn that the why of Christ fulfilling the law is based on His amazing love and grace. And then you might ask, terus apa, Berts? Then what? How should we respond? Di Matius 5 ayat 20. Ini kita kembali lagi ke ayat yang paling pertama ya. Ayat 20 mengatakan gini. "But I want you, unless your righteousness is better than the righteousness of the teachers of religious law and the Pharisees, you will never enter the kingdom of heaven." Ini menarik banget. Basically verse 20 talks about standard. Karena ada comparison, ya kan, better than. There's a comparison which we need to set in our life. Right? Nah, kalau misalnya kita bicara mengenai comparison, there's a very great illustration from 2 Timothy 2 verse 20 verse 21. Right? Maybe we can read from bahasa ya this time ya. Mungkin teman-teman multimedia nanti bisa tampilkan. Ayat 20 mengatakan kayak gini. "Dalam rumah yang besar bukan hanya terdapat perabot dari emas dan perak, melainkan juga dari kayu dan tanah. Yang pertama dipakai untuk maksud yang mulia, dan yang terakhir untuk maksud yang kurang mulia." Nah, di ayat ini 2 Timotius 2 dan hopefully teman-teman di rumah bisa baca the whole passage so we can really understand the context. Konteksnya adalah pada saat itu adalah ini adalah sebuah nasihat menghadapi pengajar yang sesat waktu itu, ya. Nah, ayat yang 21 dibilang kayak gini. "Jika seorang menyucikan dirinya dari hal-hal yang jahat, ia akan menjadi perabot rumah untuk maksud yang mulia. Ia dikuduskan, dipandang layak untuk dipakai tuannya dan disediakan untuk setiap pekerjaan yang mulia." Oke. Now, emas, perak, dan kayu tanah bicara mengenai standar. Untuk menjadi perabot yang emas, perak, kita butuh proses. Kita butuh proses yang perlu dilakukan, yaitu apa? Ayat 21, menyucikan. Dan makanya tadi I start with Daniel 12 verse 10. Banyak orang yang akan disucikan, dimurnikan, dan diuji. Tapi orang-orang fasik akan tetap berlaku fasik. Tidak ada seorang pun dari orang fasik itu yang akan memahaminya. Tetapi orang yang bijaksana akan memahaminya. Kita selalu mau emas dan perak, tapi kita nggak mau prosesnya. So how should we respond? You know, we are called to be a good soldier of Christ. And there are 4 characters to be a really good soldier of Christ. Nah, kalau misalnya kita bicara mengenai soldier, ya kan? If I look up to Google, the definition of soldier, it says a person who serves in an army. Berapa banyak dari kita hari ini yang merasa kita tuh adalah prajurit, right? Kita adalah an army. You know, maybe every time you wake up, you need to tell yourself, "Hey, I'm an army." Ya kan? And most of the time, army being in a war is not just about physical, being in a physical peperangan yang secara fisik itu. Sometimes being
in a battle also includes the battle in our mind. Soldier is closely associated to perseverance, to persistence, commitment, loyalty, and discipline, right? So we are going to learn more about the 4 characters to become a good soldier of Christ, right? Kita kembali lagi ke mindset battle tadi ya. You know, last year has been one of my toughest year. 1 tahun yang sangat sulit untuk aku bisa melewatinya. And every time I look at my situation at that time, I started to question so many things. I questioned God. And I tried to process my thoughts and feelings through writings. And I come up with 4 key things as I reflected. And that's why I totally believe self-reflection always leads to personal growth. Karena apa? I realized when I have my problems surrounded me, I question about my value. Tuhan, kenapa sih ada masalah-masalah seperti ini? Why you have to give me this? Why you have to give me that? It's beyond my capabilities. I started to question my value. Tuhan, kayaknya aku gak punya value di dunia ini ya. It's hard for me. It's too hard for me. Mulai dari value, I question the next one. The acceptance. Tuhan, kalau misalnya hari ini aku ada masalah-masalah seperti ini, kayaknya aku gak diterima di dunia ini. After I question my value, I question my acceptance in this world. I question my existence. I question the third one, my security in this world. Tuhan, kayaknya aku nggak aman di sini. Aku nggak punya security di sini. Gimana mau secure kalau misalnya I have so many problems in my life? I feel unequipped. I'm not capable. Dan yang terakhir, the relationship. Ketika aku mempertanyakan value, my acceptance and security, I question kayaknya nggak ada orang deh yang bisa relate to me gitu. Aku kayaknya cuman sendirian nih di dunia ini yang mengalami masalah-masalah seperti ini. And if this is you right now, I just want to remind you that as much as you question value, you question your acceptance, you question your security, you question your relationship, I hope that you will continue to seek the truth juga based on the Bible. You know, if you feel you are messed up, you never measure up, your confidence is lacking, I hope that you will find hope juga gitu loh. You know that the Bible says your mistake does not define you. Psalms 37 verse 24, the Bible says, those they stumble, they will never fall, for the Lord holds them by the hand. If you feel alone right now, know that the Bible says, I will never leave you or forsake you. Hebrews 13 verse 5, the Bible says, for God has said, I will never fail you, I will never abandon you. If you are right now feeling everything is impossible, know that the Bible also says all things are possible. Luke 18 verse 27, he replied, what is impossible for people is possible with God. If you feel you are worried, you have so many things that making you frustrated, know the truth about the Bible. When the Bible says, cast all your anxiety on me. The Bible from 1 Peter 5, the Bible says, give all your worries and cares to God because He cares for you. And I hope that whatever the battle you are in today, you wanted to, try to soldier on. Right? Finding back the truth. Nah, kita belajar dari 2 Timotius 2 ayat 1. This is the 4 characters of being a good soldier as we respond the love of Christ as the purpose. Kita baca ayat yang pertama ya. Sebab itu, hai anakku, jadilah kuat oleh kasih karunia dalam Kristus Yesus. Apa yang telah engkau dengar daripadaku di depan banyak saksi, percayakanlah itu kepada orang-orang yang dapat dipercaya, yang juga cakap mengajar orang lain. Ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Yang pertama, to become a good soldier of Christ, we need to be trustworthy. Kita bisa dipercaya. Kalau misalnya kita setia dalam perkara-perkara kecil, maka kita juga setia dalam perkara-perkara besar. Makanya di Lukas 16 ayat 10 mengatakan, kalau misalnya kita benar dalam perkara-perkara kecil, kita juga akan benar dalam perkara-perkara besar. Ayat berikutnya, kalau misalnya kita juga setia dalam hal mamon, artinya dalam hal duniawi, ya kan? Kalau misalnya kita nggak setia nih dengan hal-hal mamon gitu ya, siapakah yang akan mempercayakan kepadamu harta yang sesungguhnya?
Ya kan? Kalau kita aja tidak jujur dengan hal-hal duniawi gitu, bagaimana kita mau dipercaya oleh Tuhan dengan harta dan rahasia Tuhan yang sesungguhnya? Kita ini adalah surat Kristus yang terbuka, yang ditulis bukan dengan tinta, ya kan? Tapi dengan roh dari Allah yang hidup. Itu ada ayatnya tuh di 2 Korintus 3 ayat 3, ya kan? Aku juga jadi keingetan ketika Musa waktu itu turun dari gunung, ya kan? Ketika itu konteks ceritanya adalah anak lembu emas yang menjadi berhala gitu kan. Musa turun dan dia banting itu loh batu hukum Allah. Tapi sekarang itu sudah nggak bisa. Karena apa? Karena sudah tertulis di hati manusia. Nah makanya penting sekali untuk kita benar-benar cek motivasi hati kita hari ini seperti apa. When we try to zoom into our hearts, motivasi hati kita apa sih? Ya kan, respon hati kita apa? Nah kita kembali lagi ke 2 Timotius ya. Berikutnya, kalau tadi yang pertama adalah bisa dipercaya, trustworthy. Second character, to become a good soldier of Christ. Kita baca di 2 Timotius 2 ayat yang berikutnya. Ayat 4. Seorang prajurit yang sedang berjuang tidak memusingkan dirinya dengan soal-soal penghidupannya. Supaya dengan demikian ia berkenan kepada komandannya. Ya kan? Berkenan kepada komandannya. Kita fokus ke satu kata yang penting, yaitu berjuang. Sangat identik, ya kan? Kalau misalnya kita adalah seorang army, then we need to soldier on. Kita harus berjuang. Seorang prajurit itu sangat dikenal untuk berjuang, gitu. Nah, contoh yang paling mungkin kita semua bisa ingat gitu ya. Yang paling relevan adalah di 2 Samuel 11, ya kan? Ketika itu pada pergantian tahun, ini singkatnya aja, pada pergantian tahun, waktu raja-raja itu biasanya maju perang, yang dilakukan oleh Daud adalah dia menyuruh Yoab untuk maju perang dengan orang-orangnya, tapi dia sendiri nggak maju perang. Nah, apa yang terjadi kalau misalnya kita dipanggil untuk menjadi prajurit Kristus? Ya kan, kita menjadi prajurit, tapi kita nggak berjuang. Ya seperti ini. Singkat cerita, kalian tahu ceritanya, Batsheba akhirnya mengandung, ya kan? Dan Daud menghalalkan segala cara untuk menutupi dosanya, ya kan? Menyuruh Uria untuk nggak maju perang dan berusaha untuk bikin Uria mabuk. Tapi yang kita bisa pelajari adalah karakter seorang prajurit yang begitu luar biasa. Kita bisa belajar dari Uria. Uria mengerti apa yang menjadi karakter sesungguhnya, ya kan? Untuk sebagai prajurit untuk berkenan kepada komandonya. Nah, jadi yang kedua, becoming a good soldier of Christ, we need to be aware, right? We have to be Christ-centered. Kita harus berkenan kepada komando kita. Komando kita adalah Tuhan Yesus Kristus, ya kan? Nah, kita kembali lagi ke 2 Timotius 2 ayat 5. Kita go on to the next verse, ayat 5. Seorang olahragawan hanya dapat memperoleh mahkota sebagai juara apabila ia bertanding menurut peraturan-peraturan olahraga, ya kan? Menjadi olahragawan sangat identik dengan endurance. Hari ini perlombaan kita apa sih? Ya kan? Perlombaan kita adalah sebetulnya pertandingan iman yang benar dengan motivasi hati dan respon yang benar juga di dalam Tuhan. A year ago, I'm recording this on March 28. In the next 3 days, it's basically a year. My dad passed away. I learned so much that all this time I've been learning about faith. I thought I was born as believers. I learned about faith. I attended church. I attended virtual satellites kayak gini, kayak sekarang. Tapi I realized iman aku itu sebetulnya mostly kepada my dad gitu loh. But now since the strong pillar is gone, I question. Dan makanya aku baru tahu kenapa my dad continue to tell me, Bert, kamu harus banyak doa, andalkan Tuhan. And that's why I realized I continue learning. When it's hard during my transition, I learned that the true faith is to really finding that faith back in the Lord. Makanya 2 Timotius 4 berkata, kuasailah dirimu dalam segala hal, sabarlah menderita, lakukanlah pemberita Injil dan tunaikanlah tugas pelayananmu. Mengenai diriku, darahku sudah mulai dicurahkan sebagai persembahan dan saat kematianku sudah dekat. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. I still remember very, very clearly when I sent my dad to his last resting place. Ayat ini
pasti sering banget muncul, ya kan? Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik. Aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. But it sparks a question to me. Ini imannya siapa? Iman aku? Iman kita semua? Atau sebetulnya kita perlu tahu ini imannya seorang Paulus gitu loh. Ya kan? Dimana ayatnya dikatakan mengenai diriku darahku sudah mulai dicurahkan gitu. Nah, makanya di Ibrani 12 ayat 2 kita punya banyak saksi seperti awan sebetulnya, ya kan? Dan makanya kita butuh ketekunan dalam perlombaan yang diwajibkan untuk kita menjaga dan memelihara iman kita gitu. Makanya di Ibrani 12 dikatakan gini, marilah kita melakukannya dengan mata yang tertuju kepada Yesus, yang memimpin kita dalam iman dan yang membawa iman kita kepada kesempurnaan. Yang terakhir, 2 Timotius 2 ayat 5. Ya kan, kalau misalnya tadi kita belajar yang pertama, it's about being trustworthy. Secondly, it's about Christ-centered. Third, ya kan, it's all about finishing strong, ya kan? Kita bertanding. Dan yang terakhir, kita baca di ayat yang kelima. Seorang petani yang bekerja keras haruslah yang pertama menikmati hasil usahanya. Perhatikanlah apa yang kukatakan, Tuhan akan memberikan kepadamu pengertian dalam segala sesuatu. Seorang petani berbicara mengenai konsistensi. Seorang petani bicara mengenai kesetiaan akan kerja keras yang ia telah lakukan. And that's why we have to be intentional in our ministry. Hari ini, kalau misalnya pelayanan kita tidak mencucurkan air mata, mungkin kita perlu cek. Jangan-jangan orang-orang di sekitar kita yang mencucurkan air mata karena pelayanan kita, karena kecewa karena pelayanan kita. Makanya kita perlu ingat bahwa orang-orang yang menabur dengan mencucurkan air mata akan bersorak-sorai, akan menuai dengan bersorak-sorai. Orang yang berjalan maju dengan menangis sambil menabur benih, pasti pulang akan sorak-sorai dan sambil membawa berkas-berkasnya. So I don't know with you guys right now. Maybe you are crying right now. And maybe the journey that you are in today isn't about love. Maybe the journey that you are in today isn't about winning conversations, winning projects. But maybe the journey that you are in today is about finding that hope back in the Lord. Finding that hope in the quietness. Right? Finding that moments in your life when you are aware God's love is amazing for you and it's time to go back, right? Jadi kita perlu tetap bersemangat dalam pelayanan kita. Kita perlu fokus menabur di dalam roh, bukan dalam kedagingan kita. I think the past few weeks we've been learning about the resurrection, hope of resurrection. Ya kan? If you look at the definition of resurrection, it's basically talk about reviving the practice, the use, and the memory. Ya kan? Nah, sudahkah kita menghidupi kembali cara, fungsi, dan ingatan kita terhadap Tuhan kita? Ya kan? So again, 4 characters of a good soldier of Christ. We need to be trustworthy. We also need to be Christ-centered. And we need to have a mentality of finishing strong. And last, we have to be consistent with our faith. The efforts, being intentional in our ministry, right? And so I just want to ask if maybe you are willing to accept Christ as your Savior. I just want to pray for you. And I'm going to close with a prayer as well. So for those of you who wanted to accept Christ, I want to ask that you will place your hands on your heart. I just want to pray for you. Dear Jesus, today I give you my life. I choose you as my Lord and Savior. God, help me. God, forgive me. God, I need you. And today I just want to surrender all. I want to follow you. In Jesus' name, amen. Tuhan, terima kasih ya Tuhan buat kesempatan pada kali ini ya Tuhan. Kalau kita boleh sama-sama belajar ya Tuhan. Untuk memiliki motivasi hati yang benar. Untuk memiliki respon yang benar akan Engkau ya Tuhan. Kalau Engkau sudah begitu luar biasa ya Tuhan. Kasih Engkau untuk kita semua Tuhan. Engkau yang tahu every details in our heart. Kita gak mau kasih cuma sebagian aja dalam hati kita itu. Tapi kita mau kasih semuanya kepada Engkau ya Tuhan. Dan ajar kita ya Tuhan. Engkau lembutkan hati kita ya Bapa. Kami percaya ya Tuhan, gak ada hati yang terlalu keras untuk Roh Kudus lembutkan. And we just want to surrender our hearts tonight. Thank you Lord Jesus.
Tuhan ingatkan kami kembali ya Tuhan, kita nggak mau menjadi pelaku, kita nggak mau menjadi pendengar firman dan kita berhenti di situ ya Tuhan, tapi kita mau menjadi pelaku firman-Mu juga ya Bapa. Thank you Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Amen.